Wow! Kumusta mo guys, no? Hello guys! Hello! Wana Maldita, Kangix! Hi guys! It's time to shine! Balik ta sa tuwang naandan guys, no? Prepare na po para sa Christmas decor, no? Kaya happy tamang Pasko. Bisan pa man sa mga pagsuway sa atuang na agian karon pandemic, di ginato kalimta, no? Ang atuang pag decorate sa atuang Christmas tree. Kay mao na siya gitawag Christmas is love, no? Christmas is happy. Okay? So mao na guys, no? Nanganda mi karon guys, Christmas decor. Kay happy naman ang Christmas. Guys, no, sa toys, Wana Maldita. Si Nanay, no? Guys, no, kung bago pa mo sa ako ang channel, guys, no, please don't forget to subscribe, Upaw Vin. And of course, click the notification bell for updates, okay? O gingon sa mga guys, no, sa Facebook page, please follow, share, comment, like, Pinobre Tabay. O gingon man sa ako ang BB Wana nga Wana Wana Kids Show. Mana siya. Mao na siya. Sikiwing and then noni. So guys, no? Hello. Si Kangix day guys, no? Please follow sa among page, Kangix sa FB page, no? Mao na guys, nagandamang taon may happy lang ta. Don't get mad or don't get sad, no? Christmas is love. So mao na ni mga guys, no? So nangandami, happy lang kita kanunay. Kay kining tanan, no, kining mga pagsuway nga atong nahiaguman karon, pagsuway ra gina guys, mula pa ra gina siya usa tinabangay lang ta, no. Mao na siya karon among gibuhat mag Christmas decor me unya guys. Wat-wata guys, unya guys, amo ipakita ang finished product gid guys, no. Hello Wana Maldita. Hello guys. Hello guys. I love you all guys. I love you also guys. Advance Merry Christmas. Dili pa oy, moagi pagay sa akong birthday una mag-Christmas. Yay, Christmas. Yung finish. Finished product, no? Hapit na. Sumpayan ba? Napanay sumpay. So Christmas is love, no? So mao na pag sinabtanay, magtinabangay, maghinigugmaay alang sa umabot sa kasaulugan sa adlaw na tawan sa tuang Jesus Christ. Okay. So wait lang guys, ha. Naunsa naman to. Sa finished product guys, gamay na lang guys. Christmas time. Hello. Yee! So guys, okay. Wat-wata lang finished product guys. Thank you. Oh, nana guys, no? Managid guys, ha? Kasadyarin takna, dapit sa kahimayan, mauray mong nakita ang panagway na masanagon. Bulahan ug bulahan ang tagbalay nagiawitan, awit kahalando mong sa tanang Pasko magmalipayon. Merry Christmas all! Sana all! Mga na guys, no? Sus, pindot kayo ang pamati guys, makakita tag Christmas light, Christmas tree, Christmas decor, anything else. So mga na guys, so unsa pa may gihuwat ninyo guys, mga kaupaw. Wala. Mag Christmas decor na ta.
Itaod na inyong mga kinakusgan niya Christmas tree. Okay guys, nindot kay feelings guys. Murag mawa ang atong problema. Murag happy lang gid kanunay no. Makakakita tag Christmas lights no. Merry Christmas! Merry Christmas advance guys! Okay, kumlas mga YouTuber, vlogger, tanan-tanan, mga entertainments. Merry Christmas in advance! Okay guys, thank you! I love you all!